Tutto a posto, guagliù? Sì, tutto a posto, Tony. A parte lui stronzo che hanno venuto fuori alla scuola a fare una sparata. Ma facete questo servizio zio Alfredo. Guarda che sta andando un giorno. Mi raccomando, accorti voi. Stamattina non c'è stato proprio voglia di ci Hai ragione, fratellino, ma la notte bisognerebbe tornare prima. Ragazzi, solito? Sì, sì. Ehi Vito, vuoi ordinare un attimo? E poi ti riconcentri sull'argomento al quale sembri molto interessato. Sì, Giulia, è il solito, il solito anche per me. Sì, il solito. Sei sempre il solito. E vai, allora sabato grande serata alle scariche. Che bello raga, vengo anch'io. Però ti raccomando, in macchina non si deve fumare. Ma con una sigaretta. Sono il fratello di Pippo. Il fratello cattivo che vi invita a fare buono. Ok? E Giulia, quando viene Giulia? Se per caso verrebbe Vito, ci penserebbe. Problema? Voglio vedere se non si sempre tu. Bianca, sono Vito, terza di Ipsia, ricordi? Vito, sì! Cavolo, non ti avevo riconosciuto. Ciao. Eccomi. Domani saluto zio Alfredo. Ciao Giulia. Ciao. Che c'è? Sembri turbata. Sembro, vieni un po' qua. Guaglio, avete saputo quello che è successo oggi fuori alla scuola? Aglio. Pa pa pa, pa pa pa, è arrivato il TG5. Ma Roma, finisce, falla parlare. Che è successo? Ma che è successo? Sei tornato in te. Ti è passato l'imbambolamento di oggi pomeriggio. Vito, chi è quella? Chi è? È un'amica. È una che non rivedevo dai tempi della scuola. Ma può credere tutta sta gelosia? A cosa e a chi dovrei dar conto io? Stronzo! Ed io scema, che ancora ti sto dietro. Nasce. Non è successo niente. No. Ti voglio bene. E Chicco, hai visti che ha passato? Sì, li ho visti. Gino, ma stai tranquillo, non è pensare. Chicco, ma si può sapere che vogliono da te? E che vogliono, niente, mamma ti metti pure tu. Sandra, hai visto come ci hanno guardati? No, io ho troppa paura, perché non andiamo via? Anche perché si è fatto tardi. Vabbè, ya. Tesoro, noi andiamo. Ci vediamo domani a scuola. Ciao Gino. Sandra, aspetta! Hai visto? Le hai fatte scappare. Erano rimisi che ci stavo appresso. Ma tu proprio stasera ti caca sotto. Ma ma tuo amico buono. La Bianca che non credeva all'amore si è fidanzata. Ma pare una barzelletta però. Beh, ti dirò di più, caro amico mio. Ci tratterremo qualche giorno qui, perché pare che il mio fidanzato abbia intenzioni serie e stiamo cercando casa qui. Vito e Fabio hanno litigato di brutto con dei ragazzi. Davvero? E con chi? Rosa, chi erano? Come hai detto che si chiamava quello? Ah, sì, Tonino Fiengo. Guaglio, e che l'ha combinato, Vito? Sì, ma non è finita qua, raga. Si prevedono guai per Vito. Tonino Fiengo, mamma mia. Lo so, posso sta retorica. Cosa t'avrei, cosa da fare? Che fatto è serio? Basta, raga, non fate così. L'hanno capito. Vito va aiutato. Allora facciamo una cosa, io colgo il lato positivo di questa occasione e visto che ti trattieni in questi giorni, avremo l'occasione di prenderci un caffè. Ma dai Vito, non scherzare. Forse non hai capito bene che sono fidanzata. Anzi, scusami, ma adesso devo andare. Ciao Vito. Oh, Bianca! Bianca! Signorino Vito, la sua bevanda è servita. Affogati. Piezza e merda, dai, colpisci me. Dai, no, Sei solo un brutto figlio di puttana. Pronto, carabinieri? Voglio, mo ci andiamo buono. Ringrazia Dio che il tuo fratellino se l'è cavata con un occhio nero. Di solito non è nostra usanza agire in questo modo. Noi siamo molto, molto più rumorosi. Pa, pa, pa. Capito? Ora trovi il coraggio di reagire. O fai un buon guaglionetto e ne vai a casa. E tieni d'occhio la famiglia. Che fratelli coraggiosi! Vai a casa, vai, polletto! Vai, brutto figlio di puttana! Scusate che sta andando In questo caso il figlio di puttana sei tu! Immagina le urla di tua madre mentre viene massacrata di colpi a gambe spalancate! Ma che non hai nemmeno il coraggio di parlare! Sei muto, sei diventato sordo! Hai ancora le urla della mamma nelle orecchie! Scusa, ma io non ti ho sentito, dicevi? Che tua mamma è una gran puttana! Oh, oh! Questi sono i soldi di Chicco. Dalle a chi di dovere. E se avanza il resto, fatti medicare. Fabio! Vito! Vito! Bianca, ma mi senti? Vito, scusami, ma vado di fretta. Ancora questa fretta e basta, ma ti fermi un attimo. Vito, ascoltami. Il nostro tempo è scaduto. Fatti la tua vita. Io ne ho già una mia. Ok. Alloggi qui? Sì, scordati questo posto. Uè, Uè, Tony. Ti aspettato Scusami, ho avuto un contrattempo. L'autobus non passava in tempo. Ma che cosa? Pare che sei preoccupato. No, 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 non è niente. Sono solo un po' affannata per la fretta. Vabbè, ma vengo. Venga a fare un minuto servizio. Vito, ma non ti sembra inutile starle dietro? Io quella ragazza non la conosco, ma già mi risulta un po' antipatica. Scordati questo posto, scordati questo posto, scordati questo posto, scordati questo posto. Perché continui ad evitarmi? Dio, perché, perché, perché? Perché quest'arco di tempo passato è stato così infame da farti dimenticare di me? Perché? Il nostro tempo è scaduto. Fatti la tua vita. Io ne ho già una mia. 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 Oh, Bianca, Bianca. Azione! Vito, posso? Uè, Gino, trasi. Dimmi, Vito, di che si tratta? Gigi, a 14. Ora che Fabio non c'è, voglio sapere chi sono e che cosa vogliono quei ragazzi. Caro Vito, già dalla cheat, cose di ragazzi, sai, per colpa delle ragazze, ma tu che ti applica a fare? Cazzo, ma vuoi fall'uomo no? Ma perché continui a trattarmi per fesso? Vuoi che vada da tua mamma e gli dico che la storia della palestra non è vera? Vito, dei ragazzi che vengono Leo. Mannaggia. Qui e Chicco dobbiamo pagare un paio di fumanti. Gino, ma che è successo? Vito. Ciao. Volevo salutarti. Mancherò qualche giorno dalla città. Lo so, Riccardo me l'ha spiegato. Capito. Beh, allora ci vediamo. Mi mancherai. Vito, mi penserai. Lo sai che sei speciale per me. Giulia, io ti voglio un bene profondo. E non è certamente quello che voglio ad una semplice amica. Ci conosciamo dall'infanzia. Tu sei una brava ragazza che va rispettata. Ed io voglio essere sicuro di ciò che provo per te, prima di un azzardo. E questo non è il momento, Giù. Non ci sto con la testa. Ok, capisco. Torna presto, Vito. Torna presto. Sciocchezza! Ma ti ho visto che vanno combinato? Vito! Ci sta il fatto che non ne vuoi sapere più di me. Ci sta pure che vai sempre di fretta e che mi mandi via. Ma non capisco perché mi eviti del tutto senza degnarmi più nemmeno di un saluto. Ma io non t'avevo visto. E tantomeno mi aspettavo di trovarti qui. Ma che ci fai a Salerno? La storia è lunga da spiegare. Io voglio solo sapere se a te fa piacere vedermi. Vuoi che vada via? Dai, dillo. Dimmelo. No, Vito, no. Mannaggia, perché non capisci? Forse non puoi capire. Ok, tranquilla, Bianca. Ho capito tutto.